kam kura tu moi 6 years hoi ase. Aro moi la first achievement tu Nagaland te maiki khan bitor te Double Diamond Director rank moi hi first ulaishe, etu moi la first achievement. Aro second tu moi sob fund qualify kuribo parishe. Aro yate pra moi gari bi, car fund, travel fund, house fund, etu khan sob qualify kurina moi 2020 pra gari Brezza ulaishe. Enka kurina travel fund etu khan, last year foreign tour khan bi jaishe, travel fund qualify kura pra, enka kurina house fund bi qualify kurishe, to any plan kuri ase, ghor bi banabo kurina enka ase. Aro moi yate pra more than 1 lakhs yate pra earn kuri ase. Aro moi la, aji bi moi 4 years hoishe moi gari ula tu, hoile bi moi gari chua bi chua sa nai, moi gari cholabo najane. Aro dada khan nathakile tu auto pra berai jai, etu pra moi aji gari ekta chutu ulai kena ase, moi etu pra driving class hikabo, enka kurina moi piche te moi la dream car tu aro dusra dangor ase, to moi aro piche te gari lobo, hoile bi etu chutu ene gari hikabo karne enka ulai kena ase. Etu pra moi apni khan ke kobo mon thaka tu, etu Myra Charge la company tu yate moi khan ki lagi ase, moi khan life te ki lagi ase, sob parai ase na, apni khan mon di kena kam kurishe koile tu. Income ekla nohoile bi yate pra gari bi pai ase, ghor bi pabo na, foreign tour moi khan foreign te bi sob kot, MD khan pra enka company khan pra loi jai ase etu pra. Apni khan bi mon di kena yate kam kuribi, hard work, dedication aru consistency etu tinta thakibo lage na. Sob company te join kurina sob te kuri thakile etu success nohobo na. Kote kura ase tate mon di kena ekta company te mon di kena kam kurishe koile tu apni khan bi success hobo koina. Aru moi khan ki achievement pai ase apni khan bi etu ek din te etu paribo koina etu short pra koi di ase. Thank you.